Hello, ipapahiling ko lang ining halipot na video demonstration, video guide kung paano gamiton itong district consolidator file. Okay, so halimbawa, ay igwa na kamong mga natapos na schools na na-check na nindo. Okay, so ang gigibuhon po nindo duman ay ilalaag nindo sinda sa sarong folder na ang pangaran ay per school data. So halimbawa, sa example tang ini, igwa akong folder sa laog kan Drive C, and ang pangalan niya ay District Consolidator. And then sa laog kan District Consolidator folder, igwa naman akong sarong folder na ang pangalan ay Per School Data. Ang mga schools na muya akong i-consolidate, ilalaag ko digdi sa Per School Data. Okay? So example, sa ngunyan, igwa ako digding tulong schools. Okay? Tulong files na laog. Okay? So ang Banaw ES, Nagas ES, Tapal ES Baseline, SY 2022-2023. Okay, so yun na po ini ang mga pinag-check tabaga po. Okay, so example, sa Banaw ES, okay, mahiling na nito digdi, yun na ini ang file na may mga categories. Okay, so yaw na dyan. So mga severely underweight, kaya normal, overweight, obese, rin kaan. Okay, so example. Okay, so yan na yan. So na-check na po yan. Okay. By the way, mga example information man sa na yan. Randomly generated data. Okay. Okay, so yan na po. So yun na ini ang school consolidated report kan Banaw Elementary School sa Uwas North District. Okay. So ang laog kan kada file na ini is halos siring ka itong format. Okay, nagkakaiba lang sa mga names, syempre sa numbers, etc. Okay, so yun na ini ang muyatang i-consolidate. Kunwari lang ha. Okay, so yaw na sinda sa sarong folder na ang pangaran ay per school data. Kasi wala tabing space yan ha. Dire-diretso yan, and capital letter ang inot na letter kan word. Okay, so per school data. Okay? So, ganyan, ang district consolidator file kay puhan magkaibanan kay ining folder na ini. So, sa ngunyan, mahiling nindo, yaon siya digdi kaibanan kan per school data folder. Okay? So, ini ang consolidator data. Okay? So, ini ang file na maga-consolidate kan laog kan per school data folder. So, i-consolidate niya yan gabos. So, kung igwa kang 30 schools, ilalag mo digdi sa 30. So, sa ngunyan, tulo lang ko na ang i-demonstrate. Okay? Yan. So, sa inot na beses na i-access nindo ang consolidator file, kaipuhan po nindong tandaan ini. So, ang inot ay i-highlight ko nindo ang file. So, ibagay ini so na download nindo ade. So, i-highlight na nindo. Tapos, right-click ang mouse. And, madumang ka mo sa properties. Okay? Mailing nindo sa bandang baba. Okay? Igwan nakalaag na unblock. So, i-click nindo ang box na yan. Tanganing magkaigwa siya key check mark. Okay? Siring ka yan. Tapos, i-click nindo ang apply and then okay. Sarong beses lang po nindo gigibuhon yan. Okay? Sa mga susunod na beses na i-access nindo ang file, then na nindo yung gigibuhon. Kasi, wala na po yon sa hilingon ta. So, wala na baga po, di ba? Yan. So, okay na. So, aside from pag-laag nindo key checkmark, kay puhan din nindo syempre na valuehan ang file name kay ni. So, sa ngunyan, yaong pa siya sa default file name na na-download nindo hali sa internet. So, xxx district lm consolidator.xlsb pa siya. So, kigibuhon nindo syempre, i-rename na nindo ini sa appropriate file name man. So, example, sa ngunyan, since ang tiga muya kong i-consolidate, kunwari ay sa Uwas North District para sa baseline kan school year 2022-2023, then, therefore, i-rename ko man ini as such. Okay, so, lalaag ko, Uwas North LM, tapos, Uwas North District, tangaling very specific, no? District, LM,
baseline school year SY 2022-2023. Okay? Narename ta na. Okay? So, pwede ta na nguyan siyang buksan. Okay? So, pag binuksan ta na siya, may mahihiling po kamong security warning. Okay? So, kay puhang po nindong pinduton ining enable content, tanganing magamit nindo ining file. Okay? So, kapag day po nindo yung pindot, ang mga buttons po digdi, yan ang mga buttons na yan, ang mga makulor na buttons na yan, dahil po yan function. Okay? Taisimong, dahil nindo pinag-enable ang macro. Ang district consolidator file ta po ay sarong macro-enabled workbook. Okay? So, kinakaipuan nindong i-enable siya. Okay? Otherwise, dahil siya function. Okay? So, one time lang po nindong gigibuhon ini. Sa mga masunod na pag-access nindo ka ining file na iyan, so kaka-rename ta pa sana, then naman nindo kay puhang mag-enable kay content. So, i-try ta po, okay? Click ta ang enable content. Okay. Tapos, save ta, and i-close ta ko na. And then, try ta kung yaon pa itong security warning na ito. So, double click to open, okay? And maghalat siyang mag-open, wala na baga po sa security warning ade. So, importante po tabi na dapat ang naka-install na Office Excel sa laptop or sa computer na ipang-consolidate nindo, gagamitin sa pang-consolidate ay itong libre na hali sa DepEd. Okay, so Office Excel 365 po yun. So, okay. Otherwise, day po magana ang ibang functions digdi. Okay? Okay, so try ta po. Okay, so ngunyan, nag-open na siya. Ano na ang gigibuhon ta? So, ang inot na gigibuhon ta ay pipinduton ta ining get school name. So, kapag pinindot ko ining yellow button na ini, maluwas dyan, so mga school names kan schools na muya kung i-consolidate. So, ining tulo baga ade. So, sa inhali ining tulong ini, duman siya hali sa per school data folder. Siya yan. Yan. Okay? Siya yung tulo na yan. Okay? So, na-recognize na kan file na igwa kang tulong schools duman na mo yung i-consolidate. Okay? Kapag halimbawa, again, 30 ang schools na kaput mo and 30 man ang linag mo duman sa per school data folder, then pag pindot mo digdi, 30 man ang maluwas dyan. So, since tulo lang linag ko duman, tulo din lang ang maluwas digdi. Okay? So, ganyan. After ka mapindot mo, ang gigibuhon mo na po ay pwede ka nang mag-auto-consolidate. Okay? Ang auto-consolidate ay pwede mo yang gibo sa pamamagitan o sa through ka ining green button na ini naka-indicate na yung nakalaag na auto-consolidate. Okay? Pag pinindot ko po yan, magkakaigong siring ka ining prompt. Okay? Pag klinik ko na ang yes, madagos na siya sa pagtrabaho sa pag-automatic consolidate. Okay? Pag day ko siya pinindot, halimbawa, pag pinindot ko yung no palan, okay? So, instead na yes, siring kayo na maluwas. Okay? So, magmano-mano sa kasana na daa. So, bukod sa pag-auto-consolidate, pwede man po kamong mag-manual click kaining fetch data button. Okay? Sa per sheet. Okay? Since tulong schools ang muya mong i-consolidate, and then ang sheet kan banaw, okay, worksheet kan banaw, siyaon sa worksheet 01. Iyo po siya yan. Okay, ang nagas, yaon sa 02, ang tapel, yaon sa 03. Kapag halimbawa, pinindot ko ang fetch data kan worksheet 01, ang makukuha niyang data digdi, ang babasahon niyang data, iyo itong yaon duman sa Banaw Elementary School man. Okay, so try ta po, okay? So fetch data ta. Manual ko na, saro-saro lang ko na, okay? Pindot ta na fetch data, okay? Nagabasa na siya, ayan. So kusa na po siyang basa kan laog kan school consolidated data file.
na yaon sa per school data folder. Okay? So, yan, natapos na siya. So, in less than 30 seconds, na-consolidate mo na sa report kan Banao Elementary School. So, ang mga iba pang reports na makukuha mo dito bukod sa district consolidation, syempre, yan, sa district consolidated ade, so pirang school na daang na-consolidate ko sa RO. So, maaraman ko naman digdi kung pira ang severely wasted, pira ang severely stunted per grade level, pira ang learners per grade level, pira ang male, female per grade level, okay? And then ang sections per grade level, okay? Iyon ay para sa Banao Elementary School lang. Yan lang po. Ngunyan, kapag halimbawa, muya mong makuaso sa naagas, okay? I-click mo man syempre sa sheet number 2. Kasi sa sheet number 2, yaon duman sa naagas, okay? Same thing, i-click mo ang fetch data ining color green na ini. Okay, ngunyan, kapag halimbawa, igwang update hali sa school health coordinator, taram sa imo, ay sir ngaya, sir nurse, igwa po kaming late enrollee sa kinder. Okay, ang gigibuhon po nindo, since ini, so data ninra prior to mag-enroll itong late enrollees, kay puan nindo, i-clear ko na ini. So, kay puan nindong i-clear ang data. So, halimbawa, pira ngaya siya sa kinder mo niyan, ang total 40, di ba? 40 siya. Okay, so i-clear ta. Igwa kang halimbawa, ayan, wala na siya. So, mawawara naman syempre digdi so district consolidated reports mo. Kasi i-clear mo na eh. Ngayon, paano mo ngayon i-update ang data kan Banao Elementary School to accommodate itong duwang late enrollees? So, madumang ka na ngunyan sa folder na ang pangaran ang per school data and aanapon mo na so file kan Banao Elementary School. So, open ta na ngunyan ng Banao Elementary School. Okay? Mahalat kita, mag-open siya. Tapos, halimbawa, igwa kang late enrollees sa kinder. Okay? So, ang gigibuho mo na, so data kan kinder, okay? Sa ngunyan, pira ang kinder mo nga ni, 40. Okay? Kinder mo digdi 40. Yan. 40 baga de. So, halimbawa, igwa kang duwang late enrollees. Ini halimbawa, ining mga estudyante na ini. So, i-try ta lang i-copy, paste. Okay? So, tig-copy ko hali sa notepad and then i-right click ko, paste, pasiring din de. Okay? Paste values yun. Okay? So, mangyayari ka yan, igwa ka ng nadagdag na duwa. So, instead na 40, 42 na dapat. Okay? Digdi sa school consolidated data, 42 naman ang total mo. Okay? Iyon na ini sa updated. Okay? Na-accommodate na sa duwang late enrollees. Yaw na po sindang mo yan. So, nga, gigibuhon ta, isi-save ta na yon. Okay? Pag na-save ta na po yon, mabalik kita duman sa district consolidator file. Okay? Kinakaipuhan ta na ngunyan, kuahon, so data kan, updated data kan Banao. So, paano ta gigibuhon yon? Ma-fetch na kita kan data. Okay? So, try tango nyan. Banao Elementary School ba kayo na de? Ayan, sige. Hayaan mo lang po siya magtrabaho. Okay? Wala na kamong bubukasan na workbook. Wala na kamong gagamito na ruler. Wala na kamong gagamito na lapis. Wala na kamong gagamito na calculator. Kusa na po siyang matrabaho dyan. Mapindot lang kamo kiboton. Okay, yan. Tapos, yaon na sa Banao. Ngunyan, 42 na nga ba ang yaon sa iya? 42 naman ang kanbagayan. So, 42 na siya. So, dating 40 kan subago, 42 na ngunyan. Kasi nga, in-update mo na sa Banao file and then pinag-fetch data mo na ngunyan. Okay, so, i-clear ta na ngunyan ini. So, halimbawa, ngayon, di-demonstrate ko na, so, automatic ng pag-consolidate gamit ining auto-consolidate button. So, instead na saro-saro, so per sheet ang gigibuhon ka ining green button na ini ay siya na kusa, ma-value na lang siya hanggang sa matapos pasiring digdi. Okay? So, itry ta. Okay? Click ta ang auto-consolidate. So, ngunyan, i-click ta na ang yes. Okay? Sa puntong ini, wala ka mong gigibuhon kundi maghalat lang po. Okay? Mahalat lang ka mong matapos mag-consolidate ang file. Mag-consolidate kan mga reports ng file. Okay, so ngunyan,
tigbasa niya ko na suinot na school. Ano suinot na school ta? Banaw. So, kaya yan ko na babasahon niya. Pag natapos niya na sa Banaw, ma-shift na siya duman sa next school, sa sheet number 2. Anong sheet number 2? Nagas Elementary School. So, okay. Wala po akong tigagibo dyan. Okay, wala akong tigapindot na iba. Tigahayaan ko lang siyang magtrabaho sa sadiri niya. Okay? Magtrabaho nin kusa. Okay? So, wala kang magigibuon sa keypads nindo, sa keyboards, o hindi naman kaya sa mouse. Hayaan nyo lang po siyang magtrabaho hanggang sa matapos. Okay? So, ayan. Nasa third school na siya, which is, sa example ang Tapel Elementary School. Okay? Maghalat lang kidikit na segundo. Okay? Hasta magkaigo ki-prompt na tapos na ang gabos. Okay? So, ayan. Tapos na. Okay? Natapos mo na. Kiklik mo lang okay. Madigdi ka na. Automatic na siyang madigdi sa District Consolidated Sheet. Okay? Pirang schools ang na-consolidate na ngunyan? 3. Okay? Anong schools ang mga ito? Yan mga schools na yan. So, paano mo maaraman kung pirang severely wasted per school? Yaw na po siya digdi sa sheet na yan. Ayan. Naka-itemize na po yan. Pira ang severely stunted per school? Yaw na po siya digdi sa sheet na ini. Sa color green. Okay? Pira ang learners per level or per grade level? Yaw na po siya dyan. Okay? Nakalaag naman dyan. Okay? Ang gigibuhon na sana po nindo, okay? Hanggang digdi sa sections per level, kung kaipuhang kan division office o di naman kay regional office o di naman kaya kan sa indong PSDS ang siring kaining data, ma-print na sana po kamo. Dahil na kamo ma-extract pa digdi sa district consolidated. So, di ba? Madalion man sana ubaga po ade. Kapag natapos na po kamong consolidate. So, alimbawa, natapos mo na sa tulong schools a day. Diba? Tulong schools lang ang covered mo sa district. Okay? Siyempre, babaluan mo ining pangarangkan district mo. Okay? So, gibuhon tango yan. OWAS. North District. Okay? Baseline. Okay? So, mabalyo ka mga pangaran mo. Hindi. So on and so forth. Okay? So, pag natapos na po yan, isave na nindo ang file. Okay? Pagka-save nindo kan file, po pwede na nindo ining i-close. Okay? So, ibig sabihin ka ito, iyo naan ito. Iyo na ini itong kakasave pa sa nanindo. Okay? So, kapag halimbawa naghagad na ang mag-consolidate sa division level, which is si Chief Joey file or report, po pwede nindo siyang padarahan ka ining file na ini. Ining mismong file na ini. Bako ining yaon sa per school data, ining district consolidator file mo. Po pwede mo siyang tawang kainikang kopya. Tanganing pagbukas niya ka iyan, okay, buksan ka na, halimbawa, iyaw kita sa laptop niya man, okay, so mahihiling niya na ang mga siring kaining reports. So, po pwede niya na yung kopyahon, po pwede niya na yung ilagman sa pang-consolidate niya sa division level. Okay po? So, siring man sana po kayan, madalion man sana pong magwani-wani ka ini. Sana po, igo ka mong ukudan. Salamat po sa pagdangog.